Mudah-mudahan setiap amal ibadah yang kita lakukan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita lanjutkan tafsir dan tadabbur dari surat Yusuf. Kita masuk pada ayat yang kelima jemaah sekalian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah Subhanahu wa taala mengatakan tentang perkataan Nabi Ya'qub alaihi salam Qala ya bunayya la taqusus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna syaitana lil insani aduwum mubin Ayahnya berkata yaitu Nabi Ya'qub alaihi salam ya, ya bunayya panggilan kesayangan ya, kepada seorang anak wahai anakku la taqsus ru'yaka ala ikhwatika janganlah sekali-kali engkau menceritakan mimpimu kepada saudara-saudaramu fayakidu laka kaida mereka akan membuat makar untuk mencelakakan dirimu inna syaitana lil insani aduun mubin sesungguhnya Syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari ayat ini sebagaimana yang saya sampaikan sebelumnya di malam di malam kemarin ya. Bahwa mimpi-mimpi yang baik itu juga harus kita sembunyikan tidak semua orang kita ceritakan tentang mimpi-mimpi yang baik yang kita saksikan di dalam mimpi kita. Kenapa? Karena kita tidak tahu orang yang mendengarkan mimpi kita ini akan hasad kepada kita ataukah tidak. Dan bukan hanya sekadar mimpi. Nikmat-nikmat yang baik nikmat-nikmat yang kita dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala itu juga tidak semuanya harus kita nampakkan dan kita sampaikan kepada orang. Kita harus melihat kepada siapa kita menyampaikannya, kepada siapa kita menceritakannya karena kita tidak tahu bisa saja syaitan menggoda mereka, membisikkan kepada mereka dan membuat mereka iri dan hasad kepada kita. Akhirnya mereka iri dan hasad dengan apa yang kita dapatkan waliyadzubillah dan itu bisa saja terjadi ya jemaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kesemuanya pada hakikatnya adalah pekerjaan syaitan bahkan sampai kepada saudara-saudara kita tidak kita ceritakan semuanya makanya nabi Yaqub alaihi salam melarang nabi Yusuf alaihi salam menceritakan mimpinya kepada saudara-saudaranya dan khawatirnya saudara-saudaranya paham dengan mimpi tersebut Nabi Yakub katakan sebagaimana yang Allah katakan fa yakidu lakakaida mereka akan membuat makar mencelakakan dirimu karena mereka iri cemburu dengan apa yang engkau dapatkan dalam mimpi tersebut tapi semua itu kata Allah Subhanahu wa taala inna syaithana lil insani aduwwun mubin sungguh syaitan adalah musuh yang nyata buat manusia Maksudnya jemaah sekalian Sampai dengan saudara sebapak Jadi Nabi Yaakub atau Nabi Yusuf alaihi salam Dengan saudara sebelas orang ini adalah saudara sebapak Dua ibu yang berbeda Sampai dengan saudara sebapak Bahkan sampai saudara kandung sebapak dan seibu Itu syaitan akan berusaha untuk Membuat mereka apa bermusuhan Apalagi dengan saudara-saudara yang bukan sebapak, seibu, saudara seiman saja seperti kita, itu juga adalah pekerjaan syaitan, membuat orang-orang saling bermusuhan. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan dalam riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa syaitan itu telah putus asa menggoda manusia di jazirah Arab secara khusus telah putus asa menggoda manusia dari menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala sudah sangat banyak orang yang belajar tauhid akhirnya apa yang mereka lakukan mereka membuat perpecahan di antara mereka mereka membuat perselisihan di antara orang-orang yang beriman tersebut itu pekerjaan yang sangat luar biasa dari syaitan bagaimana membuat seorang muslim bermusuhan dengan muslim yang lainnya supaya apa? supaya tidak teramalkan firman Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwah hanya saja orang-orang yang beriman itu yang bersaudara kita lihat contoh jemaah sekalian dari para ulama salaf kita terdahulu yang menunjukkan bahwa memang perpecahan di antara kaum muslimin permusuhan di antara satu muslim dengan muslim yang lain itu adalah perbuatan syaitan sebagaimana yang Allah sebutkan dalam ayat kelima ini ketika Nabi Yakub memberikan nasihat kepada anaknya Nabi Yusuf alaihi salam, "Jangan engkau ceritakan mimpi mimpimu kepada saudara-saudaramu, mereka akan membuat makar, mencelakakan dirimu." Kemudian dipertegas, sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi manusia. Maksudnya mereka akan membuat makar mencelakakan dirimu karena godaan syaitan. Syaitan yang akan membuat mereka mencelakakan dirimu, membisikkan mereka ya, sehingga benci dengan dirimu dan seterusnya. Kita lihat contoh jemaah sekalian. Misalnya Al Imam Al Hasan Al Basri, ya rahimahullahu taala. Pernah suatu ketika beliau didatangi oleh salah seorang murid beliau. Ternyata muridnya ini mendengarkan ada beberapa orang yang berbicara ya tentang Al Imam Al Hasan Al Basri mencela Imam Al Hasan Al Basri. Maka sebagai murid, ya seperti kita semuanya sebagai murid tentu kadang kita jengkel, marah dan kemarahan kita kadang kita sampaikan kepada ustaz kita, ustaz si fulan berbicara begini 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 kepadamu. Padahal kita tidak tahu itulah yang diinginkan oleh syaitan supaya terjadi permusuhan antara Imam Al Hasan Al Basri dan orang yang membicarakan beliau. Ketika muridnya mendengarkan hal tersebut, maka bergegaslah dia pergi kepada Imam Al Hasan Al Basri, rahimahullahu taala atau rahimahumullahu taala. Semoga Allah merahmati kesemuanya. Dikatakanlah kepada Hasan Al Basri, wahai Imam, Sifulan fulan berbicara tentang dirimu begini dan begini dan begitu artinya sang murid ini karena tidak terima gurunya dibicarakan seperti itu mungkin marah dia berharap gurunya membalas apa yang dilakukan oleh orang tersebut tapi apa yang dilakukan oleh Al Hasan Al Basri jemaah sekalian beliau mengatakan begini la man amaraka bihadza Aku akan mengazab, menyiksa siapapun yang menyuruhmu dengan ini. Saya ulangi, jemaah sekalian. Jadi muridnya mengatakan kepada Hasan Al Basri, si Fulan berkata tentang dirimu begini dan begitu, mencela dirimu begini dan begitu. Dia berharap Hasan Al Basri membalasnya. Tapi apa kata Hasan Al Basri? La u'adzibanna man amarokabihada. Aku akan menyiksa Siapapun yang menyuruhmu dengan ini Siapa yang menyuruh orang ini menyampaikan kepada Hasan al-Basri? Syaitan Syaitan yang menggoda dia Sampaikan kepada gurumu Bahasa kita sehari Masa NTP guru dia bikin begitu? Ya Masa NTP ustaz dia bikin begitu sampaikan Apa kata Hasan al-Basri Aku akan menyiksa siapapun yang menyuruhmu dengan ini Yaitu syaitan Apa kata Hasan al-Basri Allahumma gfirli Wali akhi, ya Allah ampuni aku dan ampuni saudaraku itu. Syaitan tadinya menginginkan agar Hasan al-Basri membalas dan terjadi permusuhan, tapi Hasan al-Basri justru mendoakan dirinya dan orang yang mencelanya tersebut. Supaya apa? Supaya syaitan tersiksa. Tadinya dia mau mereka bertengkar, justru sebaliknya Hasan al-Basri mendoakan orang itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala akhlakul kibar ya ada muhadarah dari Syekh Khalid As-Sabt ya taala berjudul akhlakul kibar akhlak orang-orang besar ya akhlak para ulama yang luar biasa mereka ketika mendapatkan yang seperti itu Allahu akbar akhlak mereka luar biasa perlu kita contohi dan susah tapi butuh kita perjuangan untuk mencontohi hal-hal yang baik seperti itu. Ada di antara mereka yang disampaikan seperti itu, mereka mengatakan subhanallah saudaraku menancapkan atau syaitan menancapkan anak panahnya dari mulut saudaraku dan tidak kena pada diriku. Tapi engkau datang membawa anak panah itu dan menancapkannya ke dalam dadaku. Padahal tidak diketahui dan contoh yang paling mulia dari para ulama salaf kita adalah pemimpinnya para ulama salaf yaitu nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beliau telah mengatakan dalam hadis beliau jemaah sekalian di hadapan para sahabat beliau mengatakan la tuhaddithuni an ashhabi Jangan salah seorang dari kalian berani berbicara kepadaku tentang sahabat-sahabatku. Sahabatmu begini, wahai Rasulullah Abu Bakar begini. Abu Bakar katakan begini, Abu Bakar itu begini, wahai Rasulullah Umar. Misalnya, jangan berani di antara kalian berbicara tentang sahabatku kepadaku di hadapanku. Kenapa? Kata Nabi, karena ini, karena aku sangat ingin setiap hari berjumpa dengan mereka dalam keadaan hati yang tenang. Tidak terpikirkan apapun. Karena kalau kita sudah berbicara, eh, Dia itu dia pernah bilang antum seperti ini. Begitu kita bertemu dengan orang itu, bagaimana perasaan kita? Oh, dia ini yang kemarin bilang Pak Anak. Makanya Nabi sudah ingatkan kepada para sahabat jangan pernah kalian berbicara tentang sahabat-sahabatku di hadapanku karena aku sangat ingin selalu berjumpa dengan mereka dalam keadaan hati yang tenang, selamat untuk mereka. Semuanya pekerjaan syaitan, jawab sekalian. ingin menghancurkan hubungan orang-orang yang beriman persaudaraan orang-orang yang beriman dan itu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya dalam ayat yang kelima di mana Nabi Yaqub alaihi salam melarang Nabi Yusuf alaihi salam menceritakan mimpi baiknya ini kepada saudara-saudaranya khawatirnya syaitan menggoda mereka dan membuat mereka benci hasad iri kepada Nabi Yusuf dan kemudian mereka membuat makar mencelakakan Nabi Yusuf alaihi salam. Allah pertegas, "Inna syaitana lil insani aduwwum mubin." Sungguh syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Ayat yang ke-6. Allah katakan, "Wa kadzalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wilil ahadits." Ini nikmat yang Allah berikan lagi kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Ya. Dan sudah pernah saya sampaikan, setiap nabi diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang tersebar di zaman itu. Nabi Yusuf alaihi salam tersebar di zamannya orang-orang yang mengaku bisa mentakwil mimpi, bisa menafsirkan mimpi. Maka Allah berikan kepada Nabi Yusuf ya bisa mentakwil menafsirkan mimpi 100% benar karena datang dari Allah Subhanahu wa taala. Apa buktinya datang dari Allah bahwa Nabi Yusuf bisa mentakwil mimpi? Ayat ke-6. Allah katakan wa kadzalika yajtabika rabbuka Demikianlah Tuhanmu telah memilih dirimu yaitu Nabi Yusuf alaihi salam wa yu'allimuka min ta'wilil ahadits dan Allah mengajarkanmu ta'wilul ahadits, takbir tabir mimpi, ya tafsir mimpi. Di sini dalil jemaah sekalian bahwa tafsir mimpi itu Allah Subhanahu wa taala yang mengajarkannya. Bahkan dari ribuan, bahkan mungkin jutaan para ulama kita sejak zaman dahulu tidak semua bisa mentakbir mimpi Tidak semua bisa mentakbir mimpi Di antara ulama yang terkenal Punya kitab-kitab khusus dalam takbir tafsir mimpi Misalnya Muhammad bin Sirin ya rahimahullahu ta'ala Ya Beliau di antara ulama yang terkenal juga Dalam tafsir mimpi ya, Dan itu pemberian dari Allah subhanahu wa ta'ala Tidak sembarang ya, Ada apa ilmu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka wa yutimmu ni'matahu dan agar Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan nikmatnya kepadamu ya alayka wa ala ali yaqub atasmu dan kepada keluarga nabi yaqub alaihi salam kama atammaha ala abawaik sebagaimana yang telah diberikan juga kepada kakekmu sebelumnya ya min qablu ibrahima wa ishaq sebelumnya yaitu kepada nabi ibrahim kepada nabi ishaq Inna rabbaka alimun hakim sesungguhnya robmu allah subhanahu wa taala itu maha mengetahui dan maha bijaksana perhatikan jemaah sekalian ketika allah memberikan kepada nabi yusuf ilmu bisa menafsirkan mimpi dan itu merupakan nikmat kata allah sebagaimana dulu kami telah berikan nikmat juga kepada bapakmu dan kepada kakekmu kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Ishak, kepada Nabi Yakub alaihi salam bapaknya. Ini nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala katakan, "Inna rabbaka alimun hakim." Sesungguhnya rabb Maha mengetahui dan maha bijaksana. Rabbmu, kenapa Allah Subhanahu wa taala menggunakan kata inna rabb inna rabbaka? Sesungguhnya Rabbmu, sesungguhnya Tuhanmu. Kenapa Allah tidak katakan innallaha alimun hakim? Sangat bisa sekali jika Allah mengatakan Inna Allah Alimun Hakim, sungguh Allah itu Maha Mengetahui, Maha Bijaksana. Tapi Allah gunakan kata Inna Robbaka, sesungguhnya Robmu. Rab, Kalau kita pelajari maknanya adalah yang berkaitan dengan rububiyah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala yang hanya mampu dilakukan oleh Allah, menciptakan, menghidupkan, memilih, memilih di antara manusia, kemudian mengutamakan sebahagian daripada sebahagian yang lain memberikan nikmat kepada sebahagian mencabut dari sebahagian yang lain itu semua Rob yang mampu melakukannya Allah Subhanahu Wa Taala Allah memberikan takbir mimpi tafsir mimpi kepada Nabi Yusuf Allah memberikan nikmat kepada Nabi Yakub Allah memberikan nikmat kepada Nabi Ibrahim Allah memberikan nikmat kepada Nabi Ishak yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan semua itu Allah Subhanahu Wa Taala yang mampu melakukannya memilih sebahagian daripada sebahagian yang lain Allah berikan itu pekerjaan dari Rabbul Alamin ya, Tuhan semesta alam Rob dialah Allah subhanahu wa taala yang maha bisa ya lebih terperinci lagi Allah subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada sebahagian menahan dari sebahagian itu pekerjaan Rob makanya Allah subhanahu wa taala menegaskan inna Rob untuk mengingatkan mu dialah Allah subhanahu wa ta'ala yang mampu memberikan ini kepadamu bisa juga mencabut dari dirimu bisa memberikannya kepada orang lain semua itu Allah subhanahu wa ta'ala itu berkaitan dengan tauhid rububiyah. Semua perbuatan Allah Subhanahu wa taala harus kita esakan Allah dalam hal itu jemaah sekalian. Semua memberikan kenikmatan, mencabut kenikmatan, memberikan mudarat, ya, mencegah dari sesuatu mudarat, bukan cicak di dinding, kita mau keluar rumah, kemudian ada suara cicak. Uh, tidak jadi keluar rumah. Kenapa? Cicak togor. Subhanallah, di mana Rabbul Alamin? Ya. Di mana Allah Subhanahu wa taala padahal saya sering mengatakan coba ambil sapu dapat lihat itu cicak batogor kemudian ambil sapu pukul sampai jatuh kemudian katakan kamu saja tidak tahu kalau hari ini kamu dapat sapu bagaimana kamu ingatkan saya bahwa ada jangan keluar rumah akan celaka kamu saja tidak tahu kalau hari ini ada sapu datang padamu Bisa dipahami jemaah ya, sekalian karena semua adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala Rabbul alamin kita mau celaka kita mau dapat nikmat semuanya ada takdirnya dari Allah Subhanahu wa taala itu makna dari Rob. Ya, jemaah sekalian secara singkat. Kemudian Allah katakan Alimun Hakim. Jam berapa sekarang? Dua menit lagi. Allah katakan Alimun Hakim. Rob, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala adalah Zat yang Maha mengetahui dan Zat yang Maha bijaksana. Alim, kita sudah tahu Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui segala perkara. Allah Subhanahu Wa Taala tahu dan termasuk di antara yang masuk dalam makna ini Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui maksudnya Allah maha mengetahui kepada siapa Allah Subhanahu wa taala berikan kenikmatan itu ya kepada siapa orang siapa orang yang pantas mendapatkan ini Allah tahu semuanya jemaah sekalian ditambah lagi dengan hakim Allah itu maha bijaksana apa itu hakim lawan dari kezaliman Allah itu maha bijaksana dan Allah itu bukan zat yang suka menzalimi. Allah tidak pernah menzalimi hambanya. Inni haram tu zulma ala nafsi, wajal tuhu baynakum maharaman falatazalamu. Dalam hadis Qudsi, Nabi katakan bahwa Allah swt berfirman, Aku telah mengharamkan kezaliman terhadap diriku dan aku menjadikan kezaliman itu sesuatu yang diharamkan atas kalian. Maka jangan saling menzalimi kata Allah. Kezaliman dan kebijaksanaan itu berlawanan kezaliman bahasa arabnya wad'u syai' fi ghairi mawdi'ihi meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya kita tahu Allah yang ciptakan kita tapi giliran kita beribadah kita beribadah kepada kuburan itu namanya zalim makanya syirik dikatakan zalim yang paling besar karena kita tahu Allah yang ciptakan kita Allah yang berikan kita rezeki Allah yang menghidupkan kita Allah yang mengatur semua kehidupan kita giliran disuruh berdoa kita berdoa kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala bagaimana ini meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya lawannya adalah hikmah atau hakim makanya Luqman al-Hakim Luqman adalah seorang yang bijaksana kenapa karena wad'u syai' mautihi dia mampu meletakkan sesuatu benar-benar pada tempatnya kapan dia marah kapan dia tersenyum kapan dia bahagia dia tahu semua untuk meletakkan tempatnya Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha bijaksana jemaah sekalian Selain Allah mengetahui kepada siapa pantas nikmat ini diberikan, Allah juga maha bijaksana meletakkan sesuatu tidak keliru dan tidak salah. Bayangkan dari sebelas saudara Nabi Yusuf alaihi salam, kenapa Nabi Yusuf yang Allah s.w.t. taala pilih? Bisa kita pahami jemaah sekalian? Kenapa bukan yang lain? Ada sebelas orang ini, masa dari sebelas orang tidak ada? Itu logika kita. Dari sebelas orang masa tidak ada yang bisa lebih daripada Nabi Yusuf alaihi salam. tapi Allah Maha bijaksana. Allah lebih tahu siapa yang lebih pantas untuk mendapatkan nikmat yang satu ini, yaitu Nabi Yusuf alaihi salam. Bahkan Benyamin saudaranya pun tidak mendapatkan itu. Maka dari sini kita mengambil pelajaran jemaah sekalian, kita perlu untuk selalu menghargai apa yang ada pada orang lain. Dan kita tahu posisi mereka masing-masing, letakkan seseorang benar-benar pada posisinya. Ya, kita hormati dia sesuai dengan posisinya, apalagi dia seorang alim ulama, apalagi dia seorang penghafal Al-Qur'an, seorang hafidh Al-Qur'an, apalagi dia seorang ustad misalnya, kita letakkan dia benar-benar pada posisinya. Jangan sekali-kali menzaliminya. Jika kita tidak mampu bijaksana meletakkan sesuatu pada tempatnya, setidaknya jauhkan diri kita dari kezaliman. Menzalimi saudara-saudara kita misalnya, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kenikmatan kepada kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membantu kita untuk beribadah kepadanya di bulan Ramadan ini sepertiga pertama sudah selesai 10 hari masih ada 19 atau 20 hari ke depan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong kita dalam ibadah kepadanya wallahu taala a'la wa alam ini yang bisa kami sampaikan apa yang benar datang dari Allah dan yang keliru kembalikan kepada diri kami dan kami bertaubat atas kekeliruan tersebut jazakumullah khairan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh